Dicks na la mano. Enjoyment landlord. Hello? How you dey now? How body? How is the town? I just enter o. Ah, shey you don enter town? Hope everywhere good. Abeg, the weather is not friendly. I just enter town. I need fine girl wey you just dey my side. Che, no be say they no dey o, but they dey o, but the matter now, e get how e be o. I need somebody wey go clean my play. You know say government don put ban now for those girls dem wey dey street now, so dem dey hide now. Wey dey worry you, no dey understand. Okay, che, e get one wey I go bring come for you now, you go like am. Gbonshia. Okay, okay. So, this one well. It's a cheddar. Hey, I know. You are close to God. It's a cheddar. Permission to obtain with care. Hey. You know na rope o, hope you no tie me. Ah, che, I know wetin you like na. Che. Baby, I greet you, Baba. Why dey sit down here, chairman? Dey go sit down. Closer, no go lost customer. No be this. I be special customer. Where you are, come down. Premium customer for that matter. I say sit down here, chair. You dey want. Oh, why not? Baba, you too much o. Hey, my guy. You too much, Baba. You are close to God. How that way na? Everywhere good o. Correct. I say make I still go charge my phone na. Everywhere good. You too much o. You hear am? See. Fine, sir. Good. Chairman na correct girl. I know wetin you dey like. Na make I suffer bring am for you. Confirm. See, na my chairman be this. He just come for abroad. Clean him play head well. Muko first day. Oh, yeah. Baba, you know wetin I dey talk na. You fit put Muko. Make e clean am. Muko no dey, but I need to sharpen. This man na bad boy. Make e clear. How you dey? How is the town now? Everywhere good o, Baba. So. What's the name again? Joy, sir. Hey, Joy. Hallelujah, Joy. Only here and be well. Oh, yeah. Me my chairman get sure you. No worry, he go give you feedback. He go give you returns. I no dey wan get issue with girls o. You and I don reason before now. We don reason. You know say I dey like do transparency with my chair. I no like do middleman for everything. Kpankam. Tell chairman how much you wan collect. Yeah, baby, what's up? Tell chairman wetin you wan collect. It's a chair, sir. Agree to. Yeah. Sir, we don collect only 150. What? Wetin you talk? 150, no much. 150 naira. Are you playing? 150,000. Volunteer naira, are you okay? You no reason with am before you bring am. Babe. I'm brushing your chair now. Calm down. The street is not friendly. Abi you no hear wetin dey play? Omo, tell am make e reason well, mo na do. Babe, bring the price down. Chairman no dey like big price. You think say because I wear your ring, abeg. Na 3 days here I travel. I don go reason am. You know where I go? Bring am down. You know where na Onitsha. About reason with am na. Why Babe, you calm down. Chairman no dey like big price. How you dey price give that kind price? You wan buy am? I no want am, na 300. You were not informed too. Calm down. Talk to chairman. Eh? Day don dey dark. Person you waka pass here right now. Before you know, police will go hold you for road o. I don tell you. About talk to na make reason well. I go say 100. I say I'll give am 40. How much be minimum wage? No, no, collect 40 o. You no reason with am before you give am. I be reason with am o. You know say chairman no wan do middleman. I just wan make you and I talk am face to face. I come dey tear price. You take 40 na. No, no, no. Chairman, go boost numbers. Eh? I no collect 40. But be like don hand over this girl give government, make go reason matter. I no collect 40. What? Run o. Babe, collect this money o. If you get level, Chairman, abeg, calm down, man, reason with am. If you call authority now, na problem o. You know the way e be for street, you know the way dem dey chase una up and down o. No be say, no look am say you just come for abroad o. You get level o. E better ma just go out go sleep. I go just go sleep. I know say today na bad day for me than to collect the 40. I no collect 40. You dey reason my yeri. Tell am make e come down. Even with the way e dress now, you no see tete bito. That's the way e own hair like. Before I come out from here now, look the time. I'll quack am. Calm down. Chairman, he say make you bring the 40. 40. But government don involve. Tell this girl make collect 20, make pack face. Ah, no, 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 me, I no collect 20 o. You no know wetin dey play. No. Chairman, you don vex o, chairman don vex o. No, me, I no collect 20 o. You sit down now, you dey get up anyhow. No, me, I no collect 20. You reason am now. You no know the new law wey dey worry you. Abeg, me, I go just calm down now, chairman, abeg, ma talk to am, abeg. No, me, I no collect. Oh, but no talk to am again, make they go. Now they never leave you. They have left you. No, say me I give am that kind money for wetin? I never come down. Hey! Why to me, ah?